Mia nok hamjaknai takhuk donoram riangni longtrai beli bukas teni bisingo khobjak jak umonjoy parao tini thangi sogika dolai Zonal ni chairman takhuk Paritosh Borma Yaphar Nani Chuba Nani tei borokni gana buchanani bagwi tini ni yapri takhuk Paritosh Borma ni जों tini oro phaimani hingkangkai tini Dolai district ni bisingo o jaga umanjoy kami hinjago umanjoy kamio जों nukha jagao je kaisa tini tipra dofani o jaga tini tamsinga bumung donoram riang nei bini nok nukhung khamui thangka norok nugano tini media rok nang ulo sanai a nok nukhung rok no phunuk di bong nok nukhung khamui thangka gaite bongni o building rok damage kha sorkari mamani nok ka jaga bongni mairum maikharok khamui thangbai kya ka abno tui no जों tini o jaga chini team phaileka जों je dofa birman klaimani jorao जों bebak tino जों mungsatike bahike subasuk khlailaiman abro wansuklai जों tini oro chini mansak jorotei mairum maikha toktui soybean tei jemmamani जों tulaikha thok rok hingkangkai borok koik din phano je o struggle khaiteni o borok phanman thang hingkai tei aboni bising norok oro nugui mano जों chini kabangma chini tipra dofani kha kaham borok nang kokkasar mani yagulo borok bongni nok nukhungni richum je kanbaya chumbaya bara eba chaglia hingkai aborok no nosto khlaimani slai norok chini nangkukmani borok chini nangmani borok ni thaniu जों talangiri mano norok जों no thumui toni di sui toni di ni ang samani bai borok abo haike no borok ri khatiui toni kha जों thumui na hawi tabu o jaga ri phaika chini tini simia जों थांनाय रगो सामनु मानिकपुर रगो बरिखा हंkai नातिन मनु abon pore chungoi sai ai noi khamna pruk tam parasin khamu kanconsora rajdor rogo chung tini oro maike no DORF site of phaikya hंkai bwskang ni sal rogo bahai no norong thanang tebo kok kasarnai obo haike no norok yang kisa camera chakdi chini gari dikiwo ri tongo chini kabangma borok oro saibo na harka hंkai bwskang ni sal rogo bo जों sudu kaham jora tongthogui tongnani abo simia chini hamia birman dukho kosto jorao bahaino जों o bahake khorokjani bahake chuba suo thangiman yapri selaiman जों abono masai toklainai hamjakma bai se जों bebak hamia sayano muthubui mano जों phaidi yang khatong khajarok kai matong kha khaksa ha phaine nong jen mia no khamani no kaise se kunu kaise neta rok phana phai to na nai pheka ne pheu sab phai nai pheka mia leke ba phai nya ha tin da puila duita bis mia di boni de onro ono go koijena tongai mani koi koijena chung astojana noro mia no khampuru goro thangja gram thayar no to tam khai kham kana thapan ho kham apro kaise pun narang mali ada narang mani do maruya musapan maragli maruya ngkai noro puno phe sabi jogo ringjak da ringjak boro phaijak da phaijak phai puno narang mali ya maruya mrang khape busuk phayo kya tabu noro bo jaga thangi to nok to pura nok to pura khamai ka tabu phai sunu mani kuno norong tong khai jaga ro porjonto korika ta khai bor thangi to bin oma tum pela hapang no tam kesar nam sungje norong no tewe se tong khai ro rinani bagi sarkari thayo nong ma kau kesar nam nukta rot maro tang